Dysgwyr Disglair, gangen Eigiau Aberconwy. Penny Wingfield. Ddeng mlynedd ar ôl I mi symud I Gymru o Loegr, ganwyd fy mab cyntaf. Roedden ni yn byw yn Nyffryn Conwy, lle mae llawer o bobl yn defnyddio'r Gymraeg bob dydd, ac roedd yr ysgolion lleol yn ddwyieithog, felly penderfynais I ddysgu Cymraeg. Ar ôl rhai blynyddoedd, mi ddywedodd fy athrawes, dewch I ymuno â merched y Wawr. Mi fydd siawns I ymarfer eich Cymraeg, I gyfarfod pobl lleol ac I ddysgu pethau gan y siaradwyr. Roedd hi'n hollol gywir, ac mi ges I lawer o hwyl hefo'r gangen leol, sef gangen Eigiau. Mi ges I egwyl bach o tua 4 neu 5 mlynedd pam o'n i'n brysur iawn hefo'r clwb ceffylau, ond rwan dwi'n ôl yn y cyfarfodydd ac unwaith eto yn cael hwyl hefo'r merched yno. Ro'n i'n ffodus iawn o gael cysylltiad rhwng fy athrawes a'r gangen leol o ferched y Wawr, yn arbennig rwan efo llawer o ddysgwyr yn dysgu dros y we yn lle mewn dosbarth. Mi fiaswn i'n meddwl bod cysylltiad fel hyn yn brin iawn. Tybed fyddai yn bosib I ganghennau merched y Wawr gymryd mwy o gyfle yn lleol I gyfarfod dysgwyr mwyn rhoi cyfle iddynt sgwrsio a magu hyder wrth wneud hynny. Carol Miles. Ces I fy ngeni yn ne Lloegr yn Sir Gaint mewn pentre bach ar arfordir y Dwyrain yn wynebu Ffrainc. Ar ddiwrnod clir, roedd hi'n bosib gweld calau o bennin ffordd ni. Doedd gen I ddim unrhyw gysylltiad efo Cymru o gwbl, felly sut nes I gyrraedd Gogledd Cymru meddech chi? Ar ôl cyfarfod cariad mewn prifysgol yn Llundain, mi gafodd o swydd yng Ngogledd Cymru, a wnaethon ni symud yma a phriodi. Wnaethon ni symud I Rowen, pentre bach yn Nyffryn Conwy, yn 1985, a da ni'n dal I fyw yn yr un tŷ drws nesaf i'r hen ysgol. Pam ro'n i'n disgwyl fy mhlentyn cyntaf, wnaethon ni benderfynu y dylai'n plant mynd i'r ysgol leol a chael eu haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Ar yr un pryd, wnes I benderfynu mod I eisiau dysgu Cymraeg hefyd. Efo gwaith ac edrych ar ôl fy mhlant, doeddwn I ddim yn medru mynd I ddosbarthiadau bob blwyddyn. Felly, mae wedi cymryd dipyn o amser I mi deimlo digon hyderus I sgwrsio yn yr iaith. Ges I gyfle I weithio'n rhan amser yn ysgol y pentre, drws nesa, fel clerc, ac roedd siarad efo staff a phlant yn help mawr I mi fagu hyder. Roedd yn arfer helpu I ddosbarthu'r papur bro lleol, sef y pentan yn y pentre. Ar y pryd, roedd yna nifer o Gymru Cymraeg yn byw yma, ond does na ddim cymaint erbyn hyn. Roedd y pentref yn fwy prysur nag ydi o rwan efo llawer mwy o blant, ond yn anffodus, caeodd yr ysgol oherwydd bod nifer y plant wedi lleihau. Yn y gorffennol, roeddwn i'n aelod o grŵp dawnsio gwerin Cymreig a grŵp clocsio. Lot o hwyl ac yn ffordd dda I gadw'n heini. Dydw I ddim yn gwneud hynny rwan, ond dwi'n dal I fwynhau gwrando ar alawon gwerin. Roeddwn i'n chwarae'r delyn fach a ffiano a cordian, ond rwan rydw i'n trio dysgu'r arlawon ar dwlsimr. Hammered dwlsimr. Dwi'n andros o brysur hefo gwaith a theulu, ac rydw i'n hoffi ymlacio wrth wneud tai chi. Wnaeth ffrind fy mherswadio I muno â changen merched y Wawr leol, sef cangen Eigiau. Dwi'n mwynhau y cymdeithasu ar sgyrsiau diddorol, ac mae'n gyfle da I ymarfer yr iaith. Liz Wallis. Mi ges I fy ngeni ym Birmingham, ond dim Saesnes ydw I. Roedd fy nheulu yn rhan o gymuned Gymraeg gref yno, ac mi ges I fy medyddio yn un o'r capeli Cymraeg ym Birmingham. Mae gan fy nheulu wreiddiau ym mhob cornel o Gymru, y de, y canol a'r gogledd, ond yn anffodus, wnaeth fy rhieni ddim parhau siarad Cymraeg hefo fi a fy mrodyr yn ystod ein plentyndod. Roedden nhw'n poeni am ein drysu ni ar ôl I ni ddechrau ysgol yn Lloegr. Pan o'n i'n 10 oed, symudon ni fyw i'r Bari yn ne Cymru. Roedd pawb yn y teulu'n hapus iawn. Roedd o'n le hyfryd, ond oedd na ddim llawer o siaradwyr Cymraeg yno chwaith. Yno, mi ges I gyfle I ddysgu Cymraeg fel ail iaith yn yr ysgol.
ond math o hen Gymraeg ffurfiol oedd o, a ddim mor ddefnyddiol yn y byd go iawn. Ar ôl gorffen yn yr ysgol, mi es I brifysgol yn Llundain. Wedyn, ar ôl priodi, symudon ni i Cumbria yn ardal y Llynnoedd, lle aeth y blynyddoedd heibio'n gyflym iawn hefo gwaith a phlant ag ati. Arhoson ni yno tan 2012. Dwi wedi cael bywyd hapus, ond dros y blynyddoedd dwi wedi teimlo hiraeth am. Ar ôl ymddeol, perswadiais fy ngŵr I bod hi'n amser I ni symud cartre I Gymru. Da ni'n byw mewn pentre bach del o'r enw Rowen yn Nyffryn Conwy. Da ni wrth ein bodd hefo'r ardal. Mae yna fynyddoedd, bywyd gwyllt, golygfeydd bendigedig a llefydd hanesyddol o'n gwmpas ni. A chredwch neu beidio, mae yna hyd yn oed dipyn bach llai o law yma na ble oeddwn ni'n byw yn Cumbria. Wnes I ddechrau gwersi Cymraeg yn syth ar ôl cyrraedd, a dwi wedi mwynhau pob munud o fy ymgais I adennill yr iaith. Roedd aelodau o ferched y Wawr yn dod i'r dosbarthiadau bob hyn a hyn I roi cyfle I ni ymarfer siarad. Ar ôl dipyn o amser, awgrymodd rhywun yn y pentre y byddai'n syniad da ymuno â changen Eigiau o ferched y Wawr. Mae gen I lawer I ddysgu o hyd, ond mae pawb yn glen a chyfeillgar, a hyd yn oed os dydw I ddim yn deall popeth, dwi'n mwynhau'r cyfarfodydd, y sgyrsiau a gweithgareddau diddorol, y dathliadau, ac wrth gwrs y gacen a phaned. Hefyd, mae'n hyfryd I fod yn rhan o fudiad hollol Gymraeg a chlywed harddwch yr iaith yn byrlymu o'n cwmpas.